más peso. Claro, y más también. Algunos sí, pero los dos. A ver, no. No sé, por eso la propiedad de línea golf hace caso de línea golf. Mantenemos nuestra línea golf que tiene, parece que solo. Y luego la popa, cortarle esto y ponerle aquí un soporte para poner un feragón aquí. Para cortarle de la popa. Pienso que no sé, desde la derecha, otro porcentaje de trabajillo. Pero por el momento puede salir eso. No lo sé, claro. Nosotros fuimos algo y luego en mi caso de tío. Sí, esto igual no más. Igual, vamos a realizar igual por un poco más. Sí que la fibra